Right, so timafuna tikambirane pa nkhani imene ya one true God komanso nkhani ya Trinity kapena kuti utatu. Mulungu wona yekhayo ndi nkhani ya utatu wa Mulungu. Ndiye nkhani ikundirana kuti no tikabweresa nkhani makamaka kwa abale amene amakhulupirira utatu wa Mulungu komanso ndi a Adventist. Choyambira chimene amabweresa ndi yonena kuti nkhani ndi yopanda ntchito. Komanso nkhani siyofunikira komanso nkhani ndi agencies. Okay? Ndiye izizi zimakhala zodabwisa chifukwa kuti no tikamakamba ziphunzitso zonse za Bible, tikamakamba za kubweranso kwa Yesu Khristu, tikamakamba kuti Mulungu ndi chikondi, tikamakamba khalidwe anthu akufa, zonsezi zimachokera kukamvekesedwe kathu ka Mulungu. Ngati Mulungu tikumvesera mu njira ina, zonsezi zimakhala zatani zapangidwa affect kapena zasokonekera. Ngati kamvekesedwe ka Mulungu kali kolakwika, china chonse chimene tingachifotokoze kwinako ndiye tichikhaso chotani cholakwika. Mwa njira ina Mulungu ndi china chonse chimene ife tili nacho. Mulungu ndiye foundation yathu yabwino. Okay, ndiye foundation yathu ikakhala ndi yolakwika, otitati tiyambe ndi kumanga hotelo sitingafikire kuti nokwina kuti zimanga bwinobwino ndi zatulusa chipatala, sizingatheke zimenezozo. Ndiye mwa njira ina foundation yathu ndi Mulungu. Ndiye kamvekesedwe ka Mulungu ngati kali kolakwika ndiye china sichasokonekera. Ndiye timafuna kuonana kuti no tikamakamba za Mulungu wona yekhayo ndi mwana wake Yesu Khristu, tiona kuti no anthu amene abwesa nkhani ya Chapman, anthu amene watukamba kuti ndi ma Adventist amene amagwisa ntchito mbiri imene ili available kapena inapasidwa kwa iyo kuzera muzembera za Ellen White komanso za ma pioneers anthu amene anambesa mpingo ameneyo. Ndiye pachifukwa chimenechi tifuna tionedi kuti no pachiyambipo anthu amakhulupirira zotani za Mulungu, komanso akamati nkhani ndi yopanda ntchito, nkhani iyi ndi itiyo. Chifukwa china tino chovuta chilipo pakati pathu nchonena kuti no ifeyo amene tikuti tikhulupirira one true God, nthawi ina yake timakhulupirira Trinity. Trinity tikuimvesesa, Trinity timayiziwa, Trinity takuifotokozaso bwinobwino chimodzimodzinso ngati amene amafotokoza zachani za Trinity. Komano vutonena kuti no one true God anthu sakuyiziwa bwinobwino, makamaka anthu amene amakhulupirira Trinity amangomvesera kuti amakhulupirira makuti awamatene ndi amatenga zimene ziyazo ndikumayika mu presentation yawo ndimapanga refute, of which zimakhala zodabwisa ife no zambiri zimene zimakambira si zimene ife timakhulupirira ndipo sitingazikhulupirirenso zimenezozo. Mwana vuto lilipo. Ndiye pambali pokuti no anthu ambiri sakuyiziwa one true God, chichitika nchina kuti no sikupasidanso mwayi kuti ifotokozeredwe. Mwaona chifukwa chakuti chani anthu ayika maona kuti no nkhani ndiyopanda chani ndiyopanda ntchito. Ndiye zindikumbutsanso what faith ngati munaona presentation what faith ankakamba zokuti mu Daniel chapter 9 pali ulosi wa ndani wa Yesu Khristu, mwakumbukire one week iji. Ndiye Ayuda anafika pano atanekapo case yonena kuti no munthu sanga amene ali wa Chiyuda sangathe kuwerenga chani Daniel chapter 9 ndikuwerengesa zaka za 1 week zija. Chifukwa ina kuti paja simakambazana ndi zaka za 1 week zija, makambazana za Yesu Khristu pamene akuti akubwera, pamene akuti akubatizidwa. Muona menepe. Ndiye Ayuda marabbis anayika kuti no amene angawerenge izizi ndithu whatever anafotokoza nawo kuti no maso akalowe nkati, mwachirena afe, mwachirena chipumbuso chani kulibe. Mukuona menepe. Ndiye zimakhala zofotokoza kuti no ngati chinthu muti nchopanda ntchito ndiye mukuyikaponso chotchinga chachikulu, ndoti mwa njira ina mbali iyi singati obvesa kuti mbali iyi kuti chani. Mukuona menepe. Ndiye zimene zimabweretsa mavuto akulu kwambiri. Ndiye pachifukwa imenechi tiye tione kuti kamana nkhani ndiyopanda ntchito tukamba nkhani yake itiyo, right? Ndiye tiwerenga quotation imene kucheda ikubwera mu Acts of the Apostles, tiwerenga page 51 paragraph 3 komanso tiwerenganso Acts of the Apostles page 52 paragraph 1. Tiwerenga makota awiriwa, ndiponso makota awiriwa ndakhala ndikuwaloweza ndithu chifukwa no tikangoti tiyambe discussion ya iliyonse abalewa apanga present side yawo. Unaona akangoti amaliza panga present side yawo abwesa makota awiriwa ngati ndi evidence ena no mbali yawo ndi njolondola ine ndikufotokoza zolakwika ndoti mwa njira ine yonse ineyo ndi amene sindikuvesa chinthuchi. Pamene makota wakaona bwino mwene inenso ndakwatenga ndikufotokoza mbali yanga ndikuaponyera iwo. Chifukwa tino sikuzati no ndi context yanji kapena makota original anagwisira ntchito motani. Okay? Ndiye tiyamba kuwerenga, tiwerenga wene pa Acts of the Apostles page 51 paragraph 3. Akuna kuti no sizofunikira kwambiri kuti ife tithe kukwanira kuti tifotokoze kuti Mzimu Woyera ndi chani. Yesu akutiuza ife nati no Mzimu Woyera ndi Nkhoswe, mzimu wachonadi umene uchokera kwa Atate. Ndithu zafotokozera moveka bwino za Mzimu Woyera ndipo mu ntchito yake yosogoza anthu onse kuchoonadi
sazayankhula mwa iye yekha. Yohane 15:26. So iyoyo kungoyerenga bwinobwino zilingana kuno za Mzimu Woyera sizofunika ife kuti tani tifotokozere. Mukuona pamenepa? Now chimene chidabwisa chinawo tuno abale amatenga presentation yangu kufotokoza kuti kuli God the Spirit. Okay, God the Spirit mukapanga search mu Bible ali mungati okay, tikayerenga even mu Bible ajewa mulungu mzimu mulibe. Mukuona pamenepa? So agwisa ntchito teme yote mu Bible mulibe bwesa kuti mulungu mzimu kena kuti bwesa kuti ndikuponyera iweyo. Mwanjira ina tikayona kuti ngoyerenga mene ililimu sizikugwirizana ndi zimene abale amatani amakhala kunena. Nditerenga koti yosadira Acts of the Apostles page 52 paragraph 1 unena kuti nature kapena khalidwe la Mzimu Woyera ndi chinsinsi anthu sangathe kufotokozera chifukwa tuno Ambuye sanazimasulire kwa iwo. Anthu amakhala ndi maganizo odabwisa ndi maonekedwe odabwisa, amatenga malemba osiyanasiyana ndikuyika pamodzi ndi kubweresa chifotokozero chawo munthu ndikuyika pamenepo, ndipo mafotokozero amenewa sangathe kulimbisa mpingo. Pokhuza zinsinsi ngati zimenezi zakuya kwambiri kuti ubongo wa munthu uthe kumvesesa kukhala chete ndipo ufunikira kwambiri. Mukuona pamenepa? So koti imeneyi kungoyerenga sitingathana tuno iyayi koti ndeti ndi anthu God kapena koti ndi anthu achani a Trinity. Ndi chifukwa chani ndikunena zimenezi? Chifukwa tuno mmene Ellen White amalembera anthu ambiri sazati Ellen White amalemba motani. Okay, tikaona mmene amalembera Ellen White amalemba so makalata ena kwa anthu. Mukuona pamenepa? Amalemba so ma periodicals mu ndeti ma newspaper church. Amamufunsa alembe china ndi amalemba ndikuponya kumeneko. Mukuona pamenepa? Ndakakhali mwina afuna alembe buku. Okay, akafuna alembe buku inake amakapita so kumene kuja ndikuona okay kodi ndinalemba kuchani za Yesu Kristu ndatenga zonse zija ndikuzipa ngati pamodzi ndikamana kulemba ano ndimatengano zawo kumazika apo zakuma ine ndi malemba mabuku. Okay, izi process intakivesa kwambiri before no pa mabuku ena namba kulemba since chaka chani cha 20 chani minute 2011 ndikale kwambiri so pano pa itakana mwina zaka 12 13 eti now muzaka zimezi pa chaka ndi mathalemba mabuku 12 20 40 mwana mene pa nthawi zina zaka zina sini malemba mwana khandida uno ndikafuna mwina ndilembe buku lokhuzana ndi chilengedwe ndoti mwanjira ndili ndi mabuku ena akale ndalemba kono mwina ndapeza mfundo zina zabwino ndine malenga mfundo zakalezi. Okay, ndizika pamodzi ndisokera ndikupanga buku lingati limodzi. Mukuona pamenepa? So tikaona nkhani yakuti no ati kavekesedwa akaka sidakapaside kwa inu kodi amakamba kwa ndani. Chifukwa no iyi kubwera mu Acts of the Apostles anthu sazaona kuti no tikamakamba za Acts of the Apostles kodi inalembedwa mu chaka chanji tifunika tipesese chimene chocho. Okay, tikaona mu chaka chimene chinalembedwa mu chaka chanji kodi mu chaka cha 1911 ndikale kwambiri. Mukuona pamenepa? Mono nkhani yokuti ichi chisinapesede kwa inu sinalembedwe mu 1911 mokha inayamba kulembedwa mu chaka cha 1891. Okay, so mu chaka cha 1891 zimene zili almost close to 20 years buku la Acts of the Apostles isanabwere. So Acts of the Apostles isanalembedwe mawana atagwisa kale ntchito. Mukuona pamenepa? Ndi tikaona pamenepa tiona kuti mkulu amene anali Chapman amene anamachokera ku ari Petoskey kukomando ku Michigan imene koko. So mu June 11 1891 Ellen White analemba ndithu kalata imene timayipeza mu manuscripts. Okay, manuscripts ndizolembera zina zimene sizinapangide yani sizinatukuside yali moyo zinatusida after yatata anamwalira. Ndi manuscripts ameneyo ndi amene ankagwirisira ntchito kuti atenge kumeneko ndikulembano yani Acts of the Apostles olemba ndime imeneyi. Mukuona pamenepa? Ndi mu manuscript imeneyi analemba nozo tuno kufuni anayika ma headings ma compilers mabuku amene analemba after anamwalira ma headings amakhala ake amakida ndi nani anthu amene anapanga buku lokutenga zonse zake ndikuzika mmene momwe ndeyo anayika kuti no kufunikira kwa chani kwa mgwirizano ndi anayika kuti no Mzimu Woyera ndi chinsinsi. Mukuona pamenepa? Ndiye tione kuti akuti no akuti chani ndiye tiona kuti no zimene akulemba ano Ellen White ndizi iwezera mu manuscript releases volume 14 page ya 175 paragraph ndiye lenga 175 mpaka kumango 6 nayo koma ndi manuscript releases volume 14. Okay, ndiye amene kuona ndakunena kuti no ndalandira ndithu kalata yako imene tsiku lake ndi pa June
3 mene mukalata imeneyi mukuyankhula mawu awa ndiye akufuna awerenge. Atsogoleri Robinson simukufuna kuti ine ndichoke, koma akufuna kuti ine ndikalowe ndithu mu utumiki umene ogulitsa chani, ogulitsa mabuku. Kufikira nthawi imene ndithu ndiyambenso kuwerenga. Atsogoleri a Robinson sanafune ine ndichoke, koma ananditsimikizira ine kuti no ndilowe ndithu mu utumiki umene ogulitsa mabuku. Kufikira nthawi imene conference izakwanise kutilemba ntchito mu njira ina, koma anandiuza anena kuti sanganditumize kuti ndikalalike choonadi cha lero kwa anthu ena kufikira pa nthawi imene ndingathe kusintha kapena kukonzanso mu njira ina mavesisidi anga pokhuza pa zinthu zimene anthu athu amazigwira ife pamodzi. Ndiye akupereka zimene amafotokozera. So mkulu amene anawuzidwa akulu inenso ndipitisa kutani kulalika simukutani simupitaso. Mwanjira ina anamuza okay apapa zomwe ngapaseni tikupasani mabuku Mzimu ogulitsa. Muzigwirabe ntchito ya mpingo komano muzigulitsa chani mabuku komano zolalika ineyo ayi kufika kuti mutakonzanso zimene mukutani mukukhulupirira. Ndiye ndakupitiriza zimeneyo amaona tino akukhulana nawo ndi azitsogoleri ndi amene tino kamvesesere kanga kukhuzana ndi cha Mzimu Woyera kusakhala mzimu wa Mulungu umene uli mzimu wa Yesu koma ngelo Gabrieli, ndipo chikhulupiriro changa mu 144,000 kukhala mwa Yuda amene azavomereze Yesu Khristu kukhala Mesaya. Koma pa fundamental point koma pa fundamental point onse ine ndithu ndili wangwiro mugwirizana ndi anthu anga, koma ndikafuna kuonesera ku chinthu chimene chikuoneka ngati kwala kwatsopano kwa ine, iwo amene ali mu usogoleri, iwo amene sanafunenso ndikakhale kuti tikhale pasi tikafufuze nkhani imeneyi, amakana kuona baibulo ndipo amandiyika ine lebo yonena kuti no ine ndi kamvesere kachilendo kamene sekali baibulo. Mwamona mkulu izimana kufotokozera ndipo ana ifundo ziwiri. Choyamba chinali 144,000 ndiye amakhulupirira kuti 144,000 ndi Ayuda eni amene azabwere mapita achani anthawi kuzalandira Yesu Khristu. Ndiye amafotokozana kuti Mzimu Woyera ati sindani sinzimu wa Mulungu 1 eti tungotenga evidence choka mu zolembera za Ellen White whenever Mzimu Woyera sinzimu wa ndani wa Mulungu umene uli ndani Yesu. Mupona amenepe mwanjira ina ya ukana kuti Mzimu Woyera sinzimu wa Mulungu sinzimu wa ndani wa Khristu. 2 chachitatu aukana kuti no 144,000 timakhulupirira no 144,000 ndi a Khristu eti mapita anthawi right amene azakwera ntchito yapadera kumana kuti kuona kuti amanati ya sizimenezo 144,000 ndani Ayuda eni. So izi ndi zitatu zimene yamatani amakhulupirira. Koma ona kuti no komano pa ma fundamental points onse ati iyo ndi abalewa ali pamangati pamodzi. Mwanjira ina tivesizo nati no ma fundamental points ndi chani takanguseka window ngoseka right. So akona nati no pa ma fundamental points onse ali pamodzi. Now tivesizo nati no tikamakamba ma fundamental points amenewa ndi chani tinozenepe fatino ma fundamental points ndofunikira kwambiri right tentipitizeni right. Ndiye akuna kuti no tikamakamba za ma fundamental points si zinthu zina zimene zinangogwa kuchoka kumwamba zina zakiya. Ma fundamental points ndi ena akapa dera tona nawo kuti ma fundamental points amenewa ndi amene analembedwa mu 1872 yeti ndalembedwa mu 1872 amayikidwa no mu SDA yearbook. SDA yearbook ndi buku limene limatumizidwa kwa ma Adventist onse zikulosera basi right. Ndi anayikidwa mu chaka cha 1889 mpaka 1931 osasinthidwa anazasinda mu zaka zikubwerazo. Maona amene pende tendo tikamakamba za ma fundamental principles amene ndi chani okay. So tikaona chikutuliro cha buku limene ma fundamental principles amene atuno kamvekesede kama fundamental principles amene amaphunzitsidwa ndi kuchita nawo kapena kupangidwa practice ndi ma Seventh Day Adventist. Ndiye mu chimene chichi ma Adventist anafotokozera anena kuti munga tanenanso pena ma Seventh Day Adventist alibe ndithu creed muza ndi chani creed ndi chinthu ena atuno ife timakhulupirira izi amene asakhulupirira izi timuchosa mpingo kapena ngati kujoine gulu lathu ukhulupirira izi ndi amene ati ma Adventist zimenezo ali chani alibe. So ma Adventist alibe creed okay koma chani Bible. Mwanjira ina iwe ukamba susa Bible ndoti sungakhale nawo gulu iti
imene. So creed yenene chani bible, chimene amakuyesera nacho ndi chani bible. Okay, ndaona tino koma amagwira ndithu ziphunzitso zina zimene zafotokozedwa mwaphuphu eti ndaona tino pa chifukwa cha zimenezi amafunika akhale okonzeka kuti athe kupereka kavekesedwe ka zinthu zimene amatani amakhulupirira kwa iye amene angatani angafunse. ndaona tino zosatirazi ndi zinthu zimene tingazifotokoze mwasamari ndoti mwaphuphu mwaphuphu mwachidule ya ziko mwambiri. Izi zosatira zimene ndingafotokozede ndife mwachani mwachidule mwa zinthu zimene zikukhuza chikhulupiriro chathu komanso chani chipembedzo chathu. Okay, ndipo zonsezi mongati panopa gulu lonse ligwirizana ndi ziti zimenezi. Mwachitene maadventist ati akwaku ife tibe creed yotino imatigwirizisa pamodzi komano timakhulupirira zinthu zina zokuti tonse pano pathana tonse tikugwirizana bwanji tikugwirizana nazo zimenezi. Mwaona yenepe ndi zimenezi tikugwirizana nazo zimene tazika zotono wina akatifunsa zitha kutani kuyankha. Alright, ndiye akufotokoza amenepa fundo number 1 akhulupirira kuti pali mulungu mmodzi. Okay, amene ali ndithu munthu wauzime personal. Okay, ali ndi umunthu. Okay, so amakhulupirira kuti munthu mulungu mmodzi ali ndi umunthu komanso ndi wauzimu amene ali wolenga zonse, ali ndi mphamvu yonse, ali ndi nzeru zonse komanso ndi wamuyaya komanso alinso ndi nzeru zamuyaya, ali ndi chiyero komanso ali ndi chilungamo, ubwino, choonadi ndi chisomo, ndipo sasinthanso, ndipo amapezeka pena paliponse kudzera momwe woyimira ake Mzimu Woyera. Masalimo 139 verse yake ya 7. Okay, now mafuna ana kuti asogolere mundu werengere Masalimo 139 verse 7 kuti akufotokoza njani amene baba. Masalimo 139 verse yake ya 7. Sogolere mundu werengera amene baba. Masalimo 139 verse 7. Koma nomwina tisango yambira pamene popo. Mwati titayambira verse 6. Verse 6 ali yanti. Verse 6. Kudziwa ichi kundilaka ndi kundidabwisa. Kundikhalira patali sindifikirako. Kundikhalira patali sindifikirako. Verse 7. Mabona pamene so ali chinthu chichi chinandidabwisa kwambiri eti. Tieni ndali ya. Verse 7 akuti ndidzapita kuti kuzembera mzimu wanu. Kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu. Mwanjira ina akawama za mzimu wa Mulungu kama zaja za nkhope yanda ya Mulungu kapena kupezeka kwa ndani kwa Mulungu. So mzimu wa Mulungu ndikupezeka kwa ndani kwa Mulungu. So akufotokoza unawo tino Mulungu ndi mungati ndi mmodzi ndipo apezeka pena pasozera mwajana mwanjira ina Mulungu physically sali ndi ine panopa tinoze ne Mulungu akutiko ali kumwamba pandaka achifumu komano ali ndi ineyo ngazi ali ndi ine kuzera mwajana mzimu wake. Mukuona menepe so zimene amakhulupirira kuti za Mulungu ndi kumene yamata amapezekera ndi ife. Clear. Right, and please. Fundo number 2. Right, fundo number 2 imene atino ndi kuti pali Mulungu pali Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene ali mwana wa Atate wamuyaya ndi kuzera mwa iye zonse zinalengedwa ndipo kuzera mwa iye zonse zikhala ndipo iye anatenga mwa iye chibadwidwe cha anthu makamaka Abrahamu kuti akabweretse chipulumutso cha mtundu wathu umene unagwa. Ndipo pachifukwa iye anakhala pakati pa anthu ozaza ndi chisomo ndi chilungamo, anakhala ndithu monga chisanzo chathu ndi kufa monga ngati sacrifice kapena kuti sembe. Okay, ndipo anaukitsidwa kuti ife tikatikhale olungamisidwa ndipo anakwera kumwamba kukakhala wotimirira ife mukachisiwa kumwamba kumene iye apereka ndithu zotiyenereza kuzera mwazi wake. Apereka zimene zimamuyenereza iyeyo akuzipereka ife kuzera mwachani mwazi wake, ndipo ndithu amakwanirisa kutikhululukira ife komanso kuti machimo athu onse amene tachimwa akabwere pamaso pake, ndipo akugwira ntchito yake ndipo azayiseka iye ngati wansembe. Koma asanatenge ndithu mpando wake ngati mfumu yolamulira, iye azapanga ndithu kutetezera kwa machimo onse. Okay, ndipo machimo onse azakhala akusukidwa akuchosedwa. Machitidwe 3 verse 19. Ndipo anachosa ndithu kachisiyu umene umaoneseredwa ndithu
mu zinsembe za unsembe wa Levi umene umayimbira ngati zithunzithunzi za utumiki wa Ambuye wathu kumwamba. Ndalowereka mavesi amene Leviticus 16, Hebrews 8 verse 4 ndi 5, maso chapter 9 verse 6 to 7 kupitiza. Mwanjira ina tangopereka ma quotations a tikamakamba ma fundamental principles. So chapman amati akuluakulu pa zinthu zonse zimene timakhulupirira ifeyo ngati gulu makamaka ma fundamental points tili pangati tili pamodzi tinozenepe na timanena ndi ma fundamental principles amenewa akubwera mu chaka cha 1872. Mwaonayonepe mwana Chapman ndi Ellen White yeti akuyambira nkhani mu chaka cha 1891 yeti 1891. So tikaona amene papa tiona nawo mu April nkhani ikubwerezedwa kamba 1889. So mwanjira ina pa ma fundamental principles akupangida publish course ifayana aliyense ali mu chikhulupiriro chingati chimodzi timozenepe ndiye zaka zikudusa Chapman pamene abwera kuti okay ma fundamental points onse tili pangati tili pamodzi. Now tikaona bwene ma fundamental points akwawerenga nkhani ya 144,000 mulibemo timozenepe nkhani ilimo pa zitatu zija ndi nkhani ya Mulungu komanso Yesu Khristu komanso ya Mzimu Woyera. Ndiye amanati ayi Mzimu Woyera si mzimu andani wa Mulungu kapena wandani wa Yesu koma ndi ndani Gabriel. Nkhani imene inabwera nditi ndimene. So pa ma fundamental points titanati ndi amene ali ofunikira bwanji kwambiri tapona amenepe. Alright, so tiona ndati no Chapman monga ngati matrinjera taonena chonje matrinjera zamene atino Mzimu Woyera paja Mzimu Woyera ndi wapadere tapona amenepe si mzimu wa Mulungu kapena mzimu wa ndani wa Yesu Khristu koma ndi Mulungu chani mzimu. Tikuona amenepe pamene Chapman akuti yani Mzimu Woyera sinda mzimu wa Mulungu si mzimu wa Yesu koma ndi ja Gabriel. Mwanjira ina anthu awiri athanatiro ali ndi ganizo limodzi. Mwina angozemphana kuti akuti no Mzimu Woyera ndi Mulungu mzimu, mwina akuti no Mzimu Woyera ndi ja ndi Gabriel. Koma no mfundo zawo ndizotani zofana na pamene papa ndikhulupirira tili limodzi. Right, so tiye tipitirize. Alright, ndiye ene pomwe akankula ameneyi akupitiriza mu volume 14 manuscripts 175 paragraph anena kuti ndithu ndi chinthu chimene ukufunisisa uchilandire mwapaderadera ndi chinthu chimene ufunika uchichite ndipo kuchisaka ndipo mgwirizano umodzi ndipo mu umodzi umenewu pemphero la Yesu Khristu liyankhidwa. Pemphero limene lili ndi mafotokozedwe ambiri ndi zotitonthoza ife monga ngati woti imirira ife mwamba Yesu Khristu akugwira ntchito nthawi zonse kuti no umodzi umenewu umene tinawo ngati anthu ukatheke ndipo kuti no umodzi umenewu umene uli kumwamba tikakhale nawo tifunenso tikhalenso mu umodzi mu chikhulupiriro komanso mnyani mu zichitochito zathu. Okay, so ene akumuza nda Chapman kuti akulu mukhale panyani pamgwirizano nawo makota awazimani vesa chisoni ndichi munthu akamawerenga makota Ellen White time and place simapangidwa consider makamaka timakamba za one true God timozenepe tikamakamba za heavenly form yani time and place time koma one true God ayi tatenga koti yoti kupanga uku kaya kuteni ngozibweso pamozi panga chinsanga nyoto nkudi chikuti chichitika cha okay ndifunse na pa nthawi mene koti ikubwera anthu ali matrinitarians kamena si matrinitarians anditiona kuti no za paradigm shift zinalipo inde kumano si zimene anthu amafotokozera. Paradigm shift inachitika kumano inachita ulosidwa ndi Ellen White. Tiona kuti ndikamakamba za Kellogg kodi nkhani inini inali kuti chani. Okay, anyway kumano nkhani yona kuti no pa nthawi chomwe tikuza chifinjo nati no Chapman wachitapanga reference ma fundamental principles ma fundamental points mwanjira ina amaziwa iye. Yes, timozenepe ndine atakulu tesano tumugwizane ndi anthu anzanu pacha pa zinthu zimene samagwizana ndi anzake ndi cha ngero Gabriel 144,000 ndio muzara akulu tesano kugwizana ndi ndani ndi anzanu. Okay, chifukwa chani. Okay, tiye tipitizeni manuscript volume 14 page 177 paragraph 1 anena kuti abale amene sakuchiona ngati chinthu abale amene sakuchiva ngati nchiyalo mtengo wapatali koma akufuna akakhale paokha chifukwa chino pa mfundo zonse zasing'ono zing'ono sakuziona mofanana mukwala kufanana koma ngati pa ma fundamental truths yeti sakugwirizana yeti
okay ndi amanatu koma ngati pa fundamental truths ali kugwirizana sakufunika ndithu ambe kukangana ndi kususana pa nkhani zoti sizofunikira kwenikweni koma sakufunika akhale ndithu kukhazika pa nkhani zotino zingwazunguza ndipo mafunso oti angwazunguza komanso mwa njira ina nkhani zinazi sizofunika kwambiri komanso zili ndi kuthekera kuti no zikatotenga malingaliro a anthu kuchoka pa chionadi pa zinthu zimene sizingathe kupulumutsa ndani munthu mwa njira ina amene tikuona nkhani chinthu chimene chinayi ma fundamental principles kapena fundamental points chinayi chopanda chani chopanda phindu chopanda ntchito mopana amenepa fora apa una atuno ngati ali mgwirizano pa fundamental truths zabwinobwino zina zathu amatani atha kumasiyana nikhupira tilimozanebo pe right so pa zinthu zimene afokozazi zimene adakatha kusiyana ndi nkhani ya Gabriel kapena nkhani ya 144,000 kavekesera chani ka 144,000 of which zitawatitandazaso lero ifano tizambira anthu amawamba kukangana pa nkhani ya 144,000 not okay takusiyana pa nkhani zimenezozo sizofunikira kwambiri kuno pa nkhani iyi ya fundamental principles ngati mugwirizana zabwinobwino right tetipitize ndakunena kuti cha so tikamona amenepa manuscript business volume 14 page 179 paragraph 1 apiza nawo tino ndi ene atafotokoza na ine chimandivesa sonono ukuku sikumapangida stress kwambiri kuma mwina stress ndikuchaona tuno yayi nkhani ndipana ntchito takwiza ndi abale yako nawo akamwalinga nkhani imeneyo amayipanga situation ya church today church ya lero ndi ya Trinitarian ndeti ngazi choncho inu ndi ine tigwizani abale akati iye nese nofuna nthawi imene makota akubwera apapa ndi nthawi tino makosanawa ndi maja anthu a true God taona kale mena maverses a zinthu zawo sinena kuti akuluakulu tayesana kugwizani ndi dani ndi anzanuwa tikuona wenepa koma na munthu atenga kuti lero akuirenga lero tinotigwizani ndi zathuwa iye sizikugwizana ma fundamental principles awawa munthu amachesana nawo mpingo kazi koma na ma fundamental beliefs lero kungosuzana nawo akutani akuchosa ndi zosiyana amene popo kale ndikhupira tilimozenepe and ngati muli ndi Adventist belief kungowerenga Adventist belief kuti amachita lemba kuti no pachiyambi ma Adventist anali ma fundamental principles amalemba bwinobwino komano pakudusa abanthayi zinafunika no pamene amabwera ma mission ngati ku Africa kuno kuma governments amafunsa kuti makhupira chane ndi anafunika ayikenso ma fundamental beliefs pamene mwabwera za Trinity ndi zina zotena analemba zimomo so izi sizoti ndizitango zipekera okay chandibize ndero nera kubwera amenepa Manuscript Business volume 14 page 179 paragraph 1 anawa kuti no iweyo mfundo zako ziwiri zimene wazifotokoza sizikugwirizana ndi kuwala kumene Mulungu watirani wandipasa ndete ndipesera nawo tiyani nature nchichewa chabwino ndi chani chibadire okay khalidwe chibadire okay tiye chikhalidwe cha Mzimu Woyera ndi chinsinsi chifukwa chonena kuti sichinafotokozedwe kwambiri okay sichinafotokozedwe momveka bwino ndipo iweyo suzakwanisa kuti ufotokozere kwa anthu ena chifukwa Mulungu sanachivumbulitsire kwa iweyo utalenga ma verse a mu Bible ndi kuyika ndithu kamvekesere kako pa iwo komano kamvekesere amene kakusaona ndipo kamvekesere kamene ukuyika sikumveka bwino upangisa anthu ena kuti alandire ziphunzitso zako koma sizathandiza ndipo iweyonso sizathandize ngakhale iwo andira chani ziphunzitso zako sizachitira bwino naliwonso manjira ina chiphunzitso chomwacho sa Mzimu ina kuti si Mzimu wa Mulungu kapena si Mzimu wa Yesu Khristu chiphunzitso imenechi ndi chimene sichinavumbulutsidwe kwa ndani kwa Ellen White tikamutenga context imene ilile sichinavumbulutsidwe kwa Ellen White ndipo Mulungu sanamuuze ndani Chapman titamanga substitution formula ujesapo Gabriel kuyikapo God the Spirit construction ikhala chimozimozi conclusion ndi chimozimozi so ndiyete ndioneni so koti imene ayo kuifotokoza historically samepanga apply in a Trinitarian sense ayi okay ndiyete ndioneni unato no Manuscript Business volume 14 page 179 paragraph 2 nena kuti sizofunikira kwambiri kuti wewe uzitha kufotokozera ndi kumvesa Mzimu Woyera ndi chani Yesu Khristu akutuza ife Mzimu Woyera ndi Nkhoswe ndipo Nkhosweyo ndi Mzimu Woyera Mzimu wachonadi umene Atate atumiza m'dzina langa ndizapemphera kwa Atate ndipo azopasani inu Nkhoswe wina kuti mukakhale naye kwamuyaya Mzimu wambiri inde angakhale Mzimu wachani
wachionadi umene dziko lapansi singathe kuliona chifukwa tino umene dziko lapansi singathe kumulandira chifukwa tino samuona ngakhale sanamudziwe iye koma inu mukumudziwa iye chifukwa akhala ndi inu ndipo akhala mwa inu akupanga kuti Yohane 14:16-17 then mwina ningofotokozera pang'ono pa nthawi imene Yesu Khristu anawuza tino pache ndi njira ndicha moyo komanso china chani choonadi ndi ndani Yesu ndakamanena kuti no nzakupasani nkhosa amene ali mzimu wachoonadi mzimu wachoonadi ndi ndani mzimu wa Yesu ndikukhulupirira tikumazonewepe so mzimu wachoonadi ndi mzimu wa ndani wa Yesu Khristu okay tikuona amenepe now akunena ndi nkhosa ina chifukwa tino Yesu Khristu amene anali pa iwo amakhala ndi iwo komano Yesu akamazabwera ngati mzimu wachoonadi anthu dziko lapansi zatha kumutani kumulandira komano iye azakhala ndi nani ndiwo amene amakhala ndi iwo ndi ndani ndi Yesu komano azakhala mwa iwo amene azakhale mwa iwo ndi ndani mzimu wachoonadi mzimu wa Yesu ndikukhulupirira tinozenepe ani ngati zili chonchi tente ene nati anamayizira bwanji quotation imene aonati no ichi chikuyimira kupezeka kwapena paliponse kwa mzimu wa Yesu Khristu umene umatchedwa nkhosa sipalikire pamenepa pali clear no need kuti tionjezere this is clear so apa simfuna ndifotokozeso kwina so ilinero kutenga mavesi wanu kufotokoza kuti zikuyamba za ndani za Yesu Khristu historically makota amene amapanga apply kwa ndani kwa Yesu Khristu komano Chapman amasusa zimene zizi kuti ineyo sindikugwiza nazo tino mzimwera ndi mzimu wa ndani wa Yesu Khristu kapena mzimu wa ndani wa Mulungu Chapman amakhulupirira ndi mzimwera ndi nani munthu wina amene atchedwa ndani Gabriel matrinitera amakhulupirira chimodzimodzi koma amakusiyana ndi Chapman pamodzi amakhulupirira ndi mzimwera ndi ndani Mulungu ja mzimu tendipilizeni ndawo nena kuti no tendipilizeni Manuscripts volume 14 page 180 paragraph 1 nawo kuti no ndipo ndikukhulupirira nawo kuti no uonesa kuti no ukhale mu ubale wabwino ndi thupi ndipo ndaonesa nawo kuti no iweyo suli ndi influence yabwino pa anthu kuphunzitsa choonadi chifukwa nawo kuti no mutu wako sunakhazikike komanso ngakhale ngati suumwa ndithu kukasupe wakuya wa moyo kulakwisa kumene wapangako upangisa anthu ena aziganiza kuti ndi chani choonadi kuwala kwatsopano koma ichi ndi kulakwika kukhakokha mwaona amenepe so kulakwika kumene kulipo ndikochosa mzimu ena kuti si mzimu wa ndani wa Yesu Khristu kapena wa Mulungu so tendipilizeni Manuscripts page 180 paragraph 2 akuti chani okay tawerenga kale imeneyo okay tengowerengaso kuti ndi ina tikupitiriza page 180 paragraph 2 nena kuti iwe ukufunika ndithu ukhale mu ubale wabwino ndi azinzako uthatenga ndithu mavesi ena apo ndi apo m'Baibulo amene akukhangala kukwizana ndi mfundo yako ndipo uthatenga ndithu mavesi ambirimbiri ndikuwatulusa kuti azikamvesesa izi kapena izo ndipo uthakumanenanso anthu amene akukususa iwe kuti iwe ndi otani olakwisa ndikhulupirira abalesa amachisazo chimodzimodzi alright and vizinda kuti yani koma izizi zithandiza ndani komanso iwe zikuthandiza bwanji foti iweyo ukutenga malemba omwewo ndikuwafotokozera mwa njira ina komano nonse awiri munatino zinthu zanu muzirenga kuchoka muja Bible mwa njira ina mapaineza amene asusana ndi Chapman amazati ku Bible sikufotokoza bwanji choncho naye sakunati ya Bible sikufotokoza bwanji ngati mene zili pano pakuti waurijaga bwa ku Bible iya zili chonchi unaona wewe watrinity akabwasa iya zili bwanji alesa ndi iwe ukulakwisa alesa iwe ukulakwisa so zimene zinachitika nthawi ya Chapman zimene zichitika so pati panopa koma nene nati gulu la Chapman latani lalakwisiratu kuthiratu anyway stand vision Manuscripts volume 14 page 180 paragraph yana kuti no tawerenga kale asinawerenga tipitirize 180 paragraph yana kuti no ndikufunikika kwambiri kuti iweyo ubwere kufupi ndi anthu monga ungathere ndipo usatalikire ndi anthu pochifukwa kuti no ukubweresa akamvekesedwe kena kamene kulibeko apa ndi pali chiopsezo chako chotembenuza malingaliro a anthu kuchoka pa mfundo zenizeni za nthawi ino ndipo iwe wekha ukuoneka kuti ndi amene wasochedwa kwambiri mu chiganiziro chimenechi ndipo zidakakhala zabwino kwambiri ndi zanzeru kuti okay sizidakakhala zabwino komanso zolondola ndipo zanzeru kuti tutumize iwe uzikapita
ndikumalalika uthenga ndikubweretsa kugawikana. Okay, tili ndithu ndi mavuto amene ambiri. Tikufuna anthu amene ali ndi experience yabwino, amene malingaliro awo anazikika. Okay, koma osati anthu amene angopita komano alibe chisogozo kuti apita kukapena uko. Ndikukhulupirira tikuona amene papa. So amene akubweretsa division ndani? Chapman. Tikuona amene ngati pali kugawikana pa nthawi ena kuti akubweretsa ndi Chapman. Komano lero amati ndi nani? Makosanaja outage. Muona amene so isekinolo matebolo aja angutani? Angotembenuzidwa. Okay, so tenti maliziseni Manuscript Business Volume 14 page 180 paragraph 4 natuno. Tsopano m'bale wanga ichi ndi choonadi chimene tikufuna ndipo tifuna tikhale nacho. Koma usatenge boza ndikubwesa ngati chani? Choonadi chatsopano. Ndidakafuna kuti ndisalembeso pa nkhani iyi ndipo mfundo imene uyitani uyisiye. Mulungu afuna ndikhale pangati? Pamodzi. Manuscript Business Volume 14 page 180 paragraph 4. So tikamaona mfundo zimene anafotokoza wa Chapman titakuzika mfundo zimenezi 1 amafunika agizeni ndi tani abale yake anazibweza zimenezi wacha kambiri. Alright, anamuzati abwere ndithu pafupi ndi azibale yake kafupi ngati kale kawiri. Komanso asachose malingaliro anthu pa zinthu zenizeni, asapite ku zinthu zotani zopanda ntchito. Komanso akumuzani ati no iyeyo ndi amene abwesa yani kusokoni kugawikana. Komanso amuzani no asatenge yani boza ndibwesa ngati yani choonadi. Alright, ndakumuzani ati no mfundo imene ayitani I see Mulungu afuna tikhale pangati pamodzi pake patipo ma fundamental yani points aja. Ndikhupena no ngati muli ndikumvekesera kwabwino mukatenge kalata mwangoyerenga kuti chani. Now taona kunena kuti muziphunzitsidatu zimene ali nazo Chapman choti kuli Mulungu kuliso Yesu Kristu komano pambali pa amene Mzimu awo ni ndani Gabriel komanso chani 144,000 muziphunzitsidatu zimene zizi. Tonana kuti no panopa yeti tonana kuti no Trinity si chiphunzitso chimene chingapumuse munthu. Tona posachedapa komanso chiphunzitso chimene chibwesa kugawikana pakati pa anthu. Anthu amachina ndi side issue njopanda ntchito kuti tikameneza kuti ichi komano ukangamba za kuti ichi azibale osamasiya kucheza naye chifukwa chani ngati ili yopanda ntchito why anthu amasiya kucheza naye. 2 why zinthu nazibusa kangoti amba panga embrace one true God amachosida pompo. Okay, ndi mali 9 ndi pa video conference ndi busa ina akali anali ku North American Division. Pana inklina kamati Daniel Mesa anapanga list ya mafunso amene ma Trinitarians sangathe kuyankhe. Ndiye uja anakangopanga like chabe pa Facebook. Anachosera mpingo pati nchite nathira pati pompo. Mani vezeze ndiye amanatu akulokulu uku umwe ndali kukuli azibuso oti sakhupereni waiti kula azibuso oti ma theologians sorry kudai ma theologians oti samakhupereni waiti kuma theologians oti uchechiso sabwera kumano sachosera chani ine ndakangopanga like anichosa. Muona werewe so zile zodebisa oti kadi yasedi ishilefika welepo neli ngani njofunika kwambiri athu anena apaka mati ndiyovana chito mano mene pingo uchitira njofunika kwambiri. Okay, so tona nawo tino ngakhale panopa George Knight amene abale amakonda kwambiri mpanga kuti George Knight ananena mu October 1993 anena kuti no anthu ambiri amene anayambisa mpingo wa Seventh-day Adventist sangathe kulowa mpingo uno lero adakhale ali kukakamizidwa kuti agwirisise ndondomeko za mpingo zonse za lero. Makamaka chiphunzitso namba 2 chimene chimakhuza utatu wa Mulungu. Mwanjinena amene anayambisa mpingo uno sangathe kulowa isoyana mpingo ndakamenena kuti iweyo ugwizane ndi azibale ako akamba zitizo. Ngati amene anayambisa mpingo sangathe kulowa mpingo lero chifukwa cha Trinity ndene nali mene amamuza akulu mugwizane ndi abale ano amakamba chiphunzitso ichi samakamba za Trinity. So ine dona sando abale zimakha bwanji atenga argument yabe so kuno ni arguments awu kuti uyatenga osoyeke pamodzi zikhati zikusempana completely. Right, so tenti please now teni tione na kuti no akamana atuno panopa zinani sakasambe na amene atuno ma presentations amene anabwera kumzuna amene akuti
tisatenge choonadi china chilichonse tikachitenga tikakhulupirira let's say tikubweresa ndi wanthu God tiyitenge tikapite naye kwa asogolere muona amenepe tikapita naye kwa asogolere no nkhani ili bwino ndi asogolere akayivume ndi ifenso lira now ndi ndani zimene zamazipanga zimene zolero okay pa nkhani ya health reform Sabbath reform mbale amene amapanga zimene zizi ayi ndikupita apange zimene zozo nayenso asiya kulalika cha health reform kuti asiya chifukwa kuti ma brethren ako akambawa asiyawa walipo aya nayenso titati timufunsa akulu tikamanga za medical missionary tikamanga za health reform test reform chani tazitengeni mupitise kwa abale azibusawo asogolera amene akuziwa adi muyima ngati sangayime yani so kuti tikaingoitenga kuti tingoiteni chifukwa tinda kuti one true God sizona zimenezo yani sigwira titi pange apply penali tione ngati ikugwira so tione abale ako akamba asi amene alipo ayayi nanthu amene anambisa ya mpingo foti imene amalemba eno aiti nthawi imene anthu anayambisa ya mpingo mwa pioneers right ngati timunama chabwino try mutenga principles amene wawa ngati mophwisa health reform Sabbath reform ziwiri zokhazi mukazitenge kwa azisogolera mipingo tione ngati musanalalike mukatenge mukanena abusa ndibwa ku region yanu ndiye ndifuna ndipange health reform Sabbath mukapasa abusawo tione ngati zitayende ndi chifukwa cha imene chocho chifukwa ni want to go yokhati kubweresa fundo zimene zizi chifukwa titi kuzawa tino mpingo unatani unasintha ndiye tikati kubweresa anthu kozipanga ya rejected machizikire so tiwerengeni ene ndadakamana titenge zinthu zitipirese anthu ozindikira anthu odziwa amakamazana tiwerengeni imene testimony volume 5 page 293 paragraph nana kuti no pali ndithu mayesero zigwizigwi amene azizimba isa ndipo akonzekedwa kwa iwo amene afuna ndiye choonadi koma ifeyo kuti tikhayo tetezeka tisalandire chiphunzitso china chilichonse chatsopano tisalandire kamvekesedwe kena kamalemba poyamba tiyambe kaitatenga choonadi chimenechi ndikupasa abale amene anazikika ndipo tichitenge choonadi chimenechi mofasa muzichepesa mwa mzimu ophunzitsika ndi mupemphero ndipo ngati osakuonamo choonadi china chilichonse tisiye ndi kumvetsera iwo ndipo mukuchuluka mwa anthuwo mufunsafunso mmene muli chani chitetezero nawo titenge kuti imene tafotokoza kale ndikufuna kalekeza health reform Sabbath reform medical mission tingone medical missionary tangoitenga pita nayo kwa abusa tingowatenga let's say gula let's say GIP ingotenga medical missionary ipitise ku conference ikapasa atiwa nyirenda kuti ife fraza Sabbath health reform zikhala motani ziyenda siziyenda ate ndiye pafati sizikuyenda chifukwa yani ma standards mpingo yatani yasise ife tikati titenge one true God tipitise kwa abalewa ife mfuna kaleke yani ziyenda actually that's why anthu anandibana kuti ndisamayende koma pabe vuto vuto inaliyonse uthenga ukutani ukupitabe right mulungu apangisa uthenga uzitani uzipita ndiye tikaona chinthu chimenechi tikutha kuonaona kuti no abale amene akwamba a experience iwa tonse mbali zonse ziwiri takuzana tisi abale amene alipo pano pawo akhale abale ndene natatuza kuti abale amene ani ndani okay so tioneni pamenepa Ellen White counsels to writers and editors page 145 amafotokozera kwa anthu amene amalemba mabuku eti komanso anthu amene amatha kukonza mabuku kuti una sona alembe bwino anafotokozana kuti mbiri ya anthu amene ali ndi experience anthu amene mulungu anali nawo ndipo anadusa ndithu mu mbiri ya ntchitoyi zimene analemba yo zitani zitulusidenso kachiwiri mukuona pamenepa so anthu amene akwatenga experience ndi anthu amene analemba chani ma pioneers tikamana kuti muzitenge izi kwa men and brethren of experience mbachani actually Chapman mene amauzidwa nawo kuti no akulu mubwere pamodzi ndi anthu ake amene ali ndani ma pioneers anamuzana akulu musasene kwambiri ndi anthu so ene adakamema makota awa sakamba ma-20 za lero iya akamba za ma pioneers amene ma pioneers tuzakale nale achani anthu God right so now tuno ndawapitiza bana tuno experience yawiri aona tuno anthu ambiri amene aliwo muchoonadi lero ali osaziwa mu njira imene mulungu atani watidusisamo
experience ya William Miller ndi azinzake ngati achina Joseph Bates ndi anthu ena anali oyambirira mu chiphunzitso chimenechi cha Adventist chitengere ndi tichikire pasogolo pandani pa anthu athu. Mbali amene logbulo buku lake likhale ndithu anthu tili pasogolo kuligulisa ndithu anthu amene anali osogolera ndi anthu amene angamvesese atenge buku imene alipitise pasogolo. Tikanaona Jane Lofbro makotsi akambiri amakhala ajana on true God. Tikaona Joseph Bates akungambayi makotsi akambiri amakhala ajana on true God. Eti andikanaso William Miller amene yuyu tikaona pamayambiriro 1822 okay zili ngati na kuti tupereka mbiri ya ine tusandaini pa janela waja wapente right panopa ndina waja west 8 okay fine chabwe. Now tikatenga mbiri ya ine ya 2009 nalo wapente ndizone mwandi teketenga mbiri imene kuti ndiyo khala mbiri ya Yohana nalo wapente zikhala zone mwanji naina popimba mbali nayi ndoti mbali nayi ikhala yoti yasanukene yonama so tufuna tenge mbiri anachoka kukuna wazabwe mujani pono manda ambao novesana rashes by faith anyways mwene khandi nena kuti no William Miller kumambiriro anali waja what trinity tinozo 1822 koti mene ndi amayikonda abali kono time kai adamba Advent movement adamba kugisa ntchito ma principles of faith buku lake around 1840 chakuti ionesa yeti around 1840s anazakhala na waja one true God. Mwani pesa wenebe so nkhani ngazimene zongopereka history mbali imodzi mbali inayo sayipereka zimasokoneza anthu ndithu. So awufuna kuzasomenepa Ellen Writings Ellen White mu Counsels to Editors and the Writers page 31-32 ana kuti no mulolere ma pioneers amene anayambisa mpingo afurukuze chodani ndi chani pamene mphamvu ya Mulungu iperekera umboni pa chimene chili choonadi chifunika chiyime nthawi zonse monga ngati choonadi osati zinthu zina zimene zikubwera pambuyo zosemphana ndi choonadi chimene Mulungu atipasa ife tisazisekerere zimenezi. Anthu azazuka ndithu ndi mafotokozedwe amalemba amene kwa iwo ndi choonadi komano si achoonadi ndipo choonadi ya nthawi ino ndi chimene Mulungu atipasa ife imene ili foundation kamene asanamira wa chikhulupiriro chathu iye yekha ndi amene atapisa ife choti choonadi ndi chani. Koma pazazuka wina ndipo wina sazazuka ndi choonadi china chimene isasone ndi choonadi chimene Mulungu atipasa ife kudzera mwachani mwa Mzimu. Ndipo alipo ochepa amene alipo moyo lero amene adusa mu experience imene atikhazikisa ife mu choonadi ndipo Mulungu mwa chisomo chake wapanga spare kapena mwa chisomo chake walola miyoyo imene ipitirire kuti akhale akubwerezanso ndithu mbiri yawo mpaka kufikira kwa mathero a moyo wawo. Ndipo mbiri imeneyi imene adusa moyo ndipo monga ngati Yohana ifunga ikhalemo mpaka okay ningowerengaso ndipo mbiri imeneyi imene adusamo ili ngati monga ngati Yohana amene anali nayo kufikira kumapeto achani a moyo wake. Ndipo anthu amene agwira mbendera zimenezi amene agwa muimfa akufunika ayankhulenso podzera mukuta printer somachani muzolembera zawo ndipo ndawuzidwa nawo kuti no mawu awo afunika atani amvekesedwe ndipo maumboni awo amene wawa ndi amene ali choonadi cha tsiku lero. Mwanjira ina kumana ndi mapioneers anali wrong ndi koti imene tinganene kuti chani mzona ayi ati zimene mapioneers ananena ndizorani zolondola ndipo amene andi amene akufunika azisidwa kuti no afunika alankhulede liti lerolo kuti no zimene analemba zizipangitso yani print kachiwiri ngati upangaso print ngati anaso sana trinity zimene zipangitso yani print ndikhulupirira tinozo nepe ati ndipo imene ene ntchito yani ya Mzimu asuke mtazapanga kati